pa cang in tluk in ca linsa rih lo. Le hin zei thong dah si ti ahcun Hualngo ram rak Hualngo ram ralkap nih um, sualnak ngei lomi khuathlir minung an tlaih minung pali an tlaih hna i fak tuk in an vuk hna timi thawngpang kha van le. Le khuathlir Hualngo ram cu Hualngo ram ralkap cu nan theihnak ding ah le Hualngo ram Hualngo ram nan fiannak ding ah cun Hualngo ram cu Chinland Council chungtel an si i Puipui te control area le Puipui te umnak CNA Brigade 4 ṭamha le a umnak si. Le atu i an tlaihmi hna hi khuathlir an si i khuathlir khua cu nan fiannak ding ah Rih tidil ti pawl ah ra tawnmi le Ṭio ti pawl ah ra tawnmi Zakhuathar le ra tawnmi cu nan fiang ko lai. Ri timi khi khuathar le khuahlun a um. Ri ah khin khuathar le khuahlun um i atu tan khuathlir a umnak khuathlir khua cu ri khuahlun ah um i si. Ri khuahlun ah um i atu Hualngo ram CNO CNDF le atu Bonaka a phoi pawl BNRA sinah seh phu dangdang nih an rak kah hlan ah an rak kah hlan an rak kah hlan lio ah khan khuathliar ah CNO CNDF ralkap khi thil sining ka chim caah khan phundang rak ka ruat thlang law CNO CNDF chiatnak ka chim duhnak si lo. Zeiruang dah an tlaih hna timi ruang kha ka van fianter lai. E khuathliar khi CNO CNDF ralkap an rak umnak le training rak kainak si. Cu hlan ah cun an rak um bal lo, an rak um bal lo i Hualngo ram an kah hlan ah khan thla khat ma si, thla hnih hrawng si rua ka ti, an rak um manh. Thla khat ma si, thla hnih dak a thla ka cu ṭi cia ka thei ti lo. A ne sung ti ko si, a tlawm bik thla hnih hrawng, a thla khat hrawng an rak um manh. An um i mah khuathlir phak hlan khin CNA nih post an rak ngei i CNA an rak um ve. Atu cun um ti lo. An rak um ve i Hmaitawn hrawng khi an um. Hmaitawn hrawng khi an um i mah khuathlir khua ahcun CNO CNDF pawl ṭingṭan an kai pah i mipi kaih ser loin lam pawng ah ṭhutden an chia, cabuai an chia ka cun a chuak a kalmi paoh mi cazin an lak hna i ahohmanh an tuah balmi si lo cu. CNA zong nih an tuah lo. Hualngo ram zong nih an tuah lo. E motor tip a kalmi number dan lak ti lo cu a dang mipi khual tlawng le kalmi cu zeiti hmanh ah an la bal an min an la bal lo. E ani cu international level in international ralkap bantuk an ti la cu official ralkap an ti ko la cu bantuk in khin lampung ah khin cabuai an chia i ka kha ṭhutden an chia. La kema mah cu zeiti ah na chim ko nang ka ti mi la kema ka kal. Keimah ka tlaihnak hmun kha si. Le ka kha mipi a kalmi paoh kha cheukhat kha tax an lak hna cheukhat kha mipi sawsawh zong kha zei na ti la zei tuah na min chim na min chim hei ti pawl vei pawl kha an hal zei khua na si zei peng na si zei supporter na si ti pawl kha an ra hal ngai hna. Le ra hal ngai hna i ka kha khuathliar ah kha saupi an ra um. Le mah tlawng keimah zong cu ka chim bantuk in khan zaanglei nazi pali hrawng pathum hrawng si la dah ka ti. Kahdohnak um lai ah kha keimah keimah zong cu ka va kal i amah Shan Ocean Div umnak khuathlir ah cun ka lut. Ka lut i minung panga kan si zei ralkap he dah kan kal ti cu ka chim la lo. Minung panga kan si i a kan auh i van rau kan ti i kan kal. Kan kal le Min, meithal na meithal number, zei nan ti lai, zeitik ah dah nan kir lai, khoika tiang nan kal lai timi pawl zong kha mi kha kan ṭialter dih. Okay. Le kan lakah minung pakhat nih kha ṭial i kan kal i zanlei ka van kir. Zanlei ah kan kal i ka van kir, ka van kir i khuathlir ahcun a van mui pah cang. Ka van kal, kal i ṭazai an hmuh. Ṭazai hmuh le kan dirter. A kan dirter i zei nan ti la ti le kan tlung lai ṭamha lei minung kan si an ti. Le dir u kan ti le dirter. Le kei hin le kei kei cu ka khualal tuk ve ṭung le poinak cu a dang ka cycle cung an ṭum kei ka ṭum fawn lo. Ṭum ka ti le zei hernak um lo ti le ṭung. Le zia na kan dirter report kal le kan pek cang hna kir le zei na kan tlaih kan ti hna i. Na kan pek zong ah kal nga ti lo. Kal nan duh ahcun nan meithal vialte chia law nan kal la ti si ko. Ale ti le. Cung le chawn hau te. La cung le chawn hau lo kan nin ti la kan kul. Kan kul le lai ah kha kan um ter e. Ta bak na zau kan zau kan zau ko hna. Sam sau he sam tawi he sam eng he. Kuak hna kha van zu pa le a kan ti an kan ti hnawh pa an kuak khu hna khan a kan chim pah le tha ko te le cunglei cu van chawn ta ko an ti la cung le van chawn i aw thla ko hna an ni khi cu ara za kal lei ah report a pe cangmi khan si ko le ve ti phun kha a kan ti i a kan kalter. Le zeidah chim ka van duh ti ah cun khuathliar hi ka ka theimi khua si i cun Sian Ocean Dev nih Hualngo an kah lai te an rak umnak hmunpi zong si. Le atutan thil a cannak hin khuathliar khua a si. Le khuathliar khua ah Sian Ocean ah sorry um ukaṭha pa le a fale an tlaihmi hna hi minung pali an si. An tlaih hna maw ti ahcun lihchim maw ti cu tlaih an tlaih ko. Um. Zeiruang dah an tlaih? A ruang um. A ruang cu zeidah a si? Sian Ocean nih um, Hualngo ram an kah lio khan Hualngo ram nih meithal pariat ma si 12 dak ti ciang ka thei ti lo pariat ma si 12 dak mah meithal kha Hualngo ralkap ta si lo piatte chim ko ahcun CNA ta si. Khakha an ra chiah. An ra fim. An fimmi pawl kha an lakpiak dih hna i khuathlir pastor sorry pastor cu khuathlir i ukaṭha pa Siano Siandiaf supporter le khuathlir an um lio i biatak te a ṭantu cu lawng si loin a hmanthlak kha hmuh nan duh sual ah hmanthlak zong hmuh te hna ning la. A ruang cu tete um lomi cu The Chinland Forum cu chim ka fawn lo cu a hnu ah keimah buainak tawn ka duh lo ka cu. Alright. A hmanthlak cu hin si hi. Interview tuahtu khi Michael Van, Malaysia mi Pu Michael Van kha si. Chinat pa kha. Mah hi a pawng a ṭhumi an tlaihmi pa chung an tlaihmi pa cu si khuathlir khuaṭha. Na hmu ko lai he. Le chim ka van duhmi cu an tlaihnak ruang cu CNO CNDF kha biatak te a ra dirkammi lam vialte amah nih khan a ra sialpiak hna an unau Hualngo ram ka ding ah khan. Le mah meithal an lakmi pawl zong kha anmah inn ah kha chia dawh an si. Chia dawh an si i anmah inn an chia caah khan Hualngo lei nih ṭha tein hlathlainak an van tuah ve tikah a donghnak ahcun mah uka ṭha pa kha a hram a thawk le a donghnak a si. Hualngo ram ka kong he pehtlai in siseh, meithal tlau kong he pehtlai in, meithal laknak kong he pehtlai in a hram a thawk le a dong kha uka ṭha pa le chungkhar khan si. Le Hualngo nih an vuak hna maw ti ahcun vuak hlah. A kan vuak nan ti ahcun a hnu ah a bia chim duh lo an vel an vel an vel ahcun ka thei ve ti lo maw. Le mah Hualngo an ka ding kha ni kha Aizawl Mizoram ah zaam ve. Mizoram ah zaam ve i nai kha thli tein zan nazi pakhat hrawng si rua ka ti. Zan nazi pakhat hrawng ah thli tein Mizoram ah ra kir i a lut. A ruang cu Hualngo ram or Ṭio ti pawl, Ri ti pawl lu ta loin a khua khuathlir ah kal nga lo lei le tlei in dah rat ti lo cun. Le nazi pakhat hrawng ah mifir bang kan ti lo cu tlai hnu pi ah an i dih cang rua lai ti an ruah lio ah a ra i a ra lut. A ra lut report an dong caah an tlaih ve ko. Le thil sining hal la khin si. Thongtlak ding le vuk ding le tha ding an tlaihmi si lo. Khualngam ram ka ka Sian Ocean Dip le Buan a ka hruaimi BNRS a dang dang nih ka an tim lai hrawng in a hram a thok in le khuathlir ah ṭangvua Sian Ocean Dip ṭang responsibility ti ṭangvua zakatala zei poah amah nih a tawlrelpi.